Aro turuk phai ang chini bogla bodol bai phai malai phaika ang borok bai kok thaisa thani salainai tini borok boglani tomung chamung borok chaya nu yakhe horsni sarchini tuibu tukuya khlaibai borok babani loge hingi tomani oborok no ang khoroksa bai kok salainai basi gotoni ni puila sini mung rogrodi ani bumung hengke boglani bumung na ang pura khola mela sagranai ani bumung sampati hi honjago champati tamani babu champati le nungjanglang champa soma kamini ani dukhojonok ager obo sa thangjali ani karon ang babani thangoi tak thangjago hake boglang proke ang champati nai hnoi bogla brui ngui ang bumung champati hinanai hai huni dena hake nawoi ne tabok thangjagoi tongkha basa tabok abato kenei brui tong gasela ke to thangjago sela ke thantong Okay, te kaisa kok masing sinai tabok jora nini je bogla mani busuk bosoro kai tongkhana tabok abato raning chole mani tabok ni bai 4 bosor angke buskang bosoro tongphinai dena tongphinai busang bosor tongnai ei busuk bosoro tongnai ani 7 bosor miya tongo 7 bosor miya ke tai 3 bosor esura tongnai angke nini ni kuma kaisa ani ni kuma hangke sampa sama kami thalakung champa soma kami angke nini to bumung champati hinoi oro chini bogla to oro chalamangnei buri mangnei silai robo tuijak khlaibai nini logorik phrai tomai kha bokhe sibaro klai nini bokhe ani atio sajon ke tai masa bahai na atio sajon jung bogla ke bumung sa malaya hai bogla ni bumung le malaibo bogla ni bumung no khele tak oro khoro buri si jung bumung salai mano ke soi bumung asal no ke jung malaya angke nini asal bumung hungke jolontohori jomatia do hambai basigotono te khoroksa yang topi thujak belai ni kirima sengsa tofan kirijak ne ingya poila ni sini mung rogadi poila social media no ang dosok jon bakang khulongoi sago ani bu mungkhana asal bu mungkhana Sachin Kumar Jomatia ani kami khene Dagmora Udaipur Gumoti Tripura angkana boglawo baba gorene dolo sonmayene bangai ang bogla mahajago bogla hamni pore angkana ang baba gorene poriskar babe khulongoi makha angkana usuk bosor toni ani miat kri ani je chukma thak haikasi hamani pore tabo ang takbai 10 bosor tole 2014 থেকে ang halha social media sona ang ani khulomung janogoi oro nang thaklai mung paikha okay angte kaisa kok masing sinai boglano chini boglano omo to nini dress to fuji rok chumani dress omo nung boglang prode ang fuji ni dress ke sunai hnoi khaimani rok de tong amo khene boi kaisa dan khe ro mati jara asam rifle khainai kaisa kopu kamiwo amorpur amorpur division ro thangkro borok dan khai rogoi ang asam rifle dress no ang aprosai ma omo hungke hage khamani na omo nung dress chuman hike kono kira khaibi chumani ya boi dan khe ro khe ma sonai sak nije choi ichha mote bono pai use ma khayang te khorok sabai yang senglai bisnai ani cameraman no koinai yang boglano chini boglano puila sinimung ni rogradi ani khene Isramoyal para khene Dabugya Brojananda para ani bumung khene bugirai bogla ke tak ang bogla ang mani kok tumone kisa sai khnar sinai ang age je tongkhoro kaisa bipodjonok gothok mani ase sukhru salia bolai thangjak ba bolongo ang je phoji tia sarabai rokfre capture roi kokjak tui ang ano tagwai sarok khakai deba bahai khulung sagai jodi ang rok khangkhe ni thanibo ani ni je boglangai nini sariok boglakhe ang tongphainai hi manus rongoi tabo ang tongphaijago baba gorani sariok ngoi baba no bukhabai kubui sangka ke manu na manu ker kathar kubui bodon busaya rang paisa busaya nini sudur ker kathar kubui se sang nini bukha jodi kaham ke tak bu logale ko phalphulu ke o ker kathar kubui bukhabai sangka ke manu hnoi nung lukorong no tamak kok kasarnai lukorong kesar mani baseng kesar mani hekane sudur chumung sa saya ker kathar kubui teigai ne je nung samani mu chumano sadi
obo sini ni sik se ani okay nini khaklaw to tak silai rok tuja khenuk tongkha obo tamani bangi tuikha bono sa sbai ma sa sinai hege ba sai khanar sinai boke ang jekebani sadi haya nung tamani karone tuikha mane nung oro hapro ang hai ni bangi silai teigai bogla khe tongfainai hi bolang bisingo tongfro baba ni thani go ya sagmani ge ang thangbu phaikaba ge poito sala ha bisas bu khaila ha baba ni thani silai teigai boglang phaijala do hambai te khoroksa yang buri hatete o yang boni logo bu silai rok tuja gnang bang ba u buri no de bui bai seja kiriboi de silai re tuibi logo tong hunoi homani bo haya omo just ang entertainment khe kok samasi no basi gotoni ni puila sinimung rogoradi ani de amba ni na ani no singya ni no sisingwa ra thang sang mata go sai bo mal ha kan be hare song tra kamine e bo mangoi bod de log song he anot tu jal ha ke ang bok la ze him man lucky he pha jal ha ta mani lucky he o mani lucky ngebar rang ni lucky hai ma dengkha ha den kha se da bo mung bo pha nai ba teni mata go sai se pha ja mani ba mani lucky ngeba o buini koro ba henge ingraji koro ba rang to he de mani ba henge mani henge u yang lucky ngebla wa ji ko ba to ba rang ni lucky hai de hi ang bani la ga song he te ja mani ta bo nu bu pha la ta o bobu phar jamasi mata sini ke ni asol sini mungke ani asal bu mung de boglani bu mung yata Jayanta Kumar bo parani Songotra burima Borima bela